kä ji̱ kɛ jiäk ɛ ɣöö bi ram dɔ̱diɛn bi wi̱c ɣöö riɛk a jiäk. Riɛk mɔ go̱o̱r ɣöö dee ram mi ji̱ jiäk ŋa̱th ni gɔaa kä ɣöö dee tuɔk kä ji̱. Nɔmɔ ɛ duer tëë jiök ɣöö ko̱r mɛ. Ɛ ji̱n tuk inan ɛ dɔ̱ŋ tuɔk kɛ jɛ mi cärä kɛn ɛmɔ. Ɣöö ci duɔl Africa kɛnɛ nɛy ti la cɔal kɛ rɔɔdiɛn ji̱ wi̱i̱ gaat ca lat ɛ kɛn ɣöö nɛnɛ. Puɔ̱nydɛ min naan ɛ dɔ̱ŋ ca luk, ca luk. Thilɛ mi ca jek mi dɔ̱ŋ dee Riek Machar yiɛn kä South Sudan. Ɣöö Riek Machar kua la juɔc kɛ ni jɛ raar wi̱i̱ la nak kɛ ni jɛ kɛɛl kɛ cap all the time. Cɛ thil mi la reason. Mi dɔ̱ŋ ca jek kä ɣöö ɛn lia̱a̱ di̱i̱t li̱w kɛ na kä South Sudan ɛ te riɛk i̱ te thi̱n. Thilɛ riɛk, thilɛ te thi̱n. A confusion kɛn ɣöö thil ɣöö kua̱r. Ti buɔ̱m buɔ̱m ti la̱t kɛn ɣöö nɛnɛ dee wec derɛ pa̱a̱r kɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ riɛr kɛn i̱ liɛthdan kɛ ya kɔn la̱t kɛ ti ci kɔn kɛ ŋa̱c. A jɛn Kuɔl Manyaŋ ram in la advisor kä kumɛ South Sudan jiɔni na ba jiök cam. I̱ kɛ ker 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 i̱ ti kɔn kɛ gueek kɛnɛ kɔn ba cam. Nɛy ti te dhɔriɛn kɛ liɛth kɛnɛ da̱a̱p dee wä cam ni ker ker kɛnɛ gueek mɔ na kä agik. Liŋ a rɔɔdɛ puc mɔ na kä thuɔk thuɔk. Ciɛ confusion mɛ na te kɔn rɛydɛ. Riek Machar ba lony. Lo̱k yɛn ɛ yɛn nhɔk yɛn lony jɛ. Cɛ na lead kɛ 2000 ni kɛ 1991. Te na kɛ 35 years. Thilɛ mi wiɛn kɛ, thilɛ mi teti. Mi ya ku yɛn kɛ jɛn 1 year lo̱ŋ canɛ lɔ win. Ɛn lo̱ lo̱ dini lia̱a̱ muɔɔr kul gɔaa ni wa te raar. Okay. Thilɛ ram mi laar jɛ ɣöö bä kuäär South Sudan ni bä naŋ bä nɛy diaal a rol, nobody. Läni confusion, läni confusion, läni confusion. Thilɛ mi wäk. Ba i̱ yuɔr ciɔɔdu kä rɔɔdu bi ciɛ muɔɔr wä kolɛ a kɛn diaal bikɛ jiök i̱ kɛ nakä. Nɔmɔ dee jiɛ jɛn ko̱r ɛ dan ɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä Jubɛ pan. Puɔt ɛ ci puɔt kɛ na kä Köpɛ. Bä ben thin tu. Kɛ wal ruac ɛ jɔ politic. Ala ɣöö ay ɣöö tekä Wandiŋ ca rɔ tiey. Ci nɛy tëë kɔn tëë ci luny ciëëni ca wä mi ci ɣay ɣöö rɔɔdɛ tiey dɔ̱ŋ bi ko̱r bi ti thi̱n. Ci na puɔt tɛkɛ nɛy ti wä rɛɛ tin kɔn ti lɔcdiɛn kuɛ la lual kɛ kumɛ. Put kɛ rɛɛ bakɛ wä gaŋ ɛ kumɛ min te rɛɛ. Bakɛ wä gaŋ ɛ gaat bär kɛn gaat jiäpɛ ti gaŋ ɛ gaat nyalɛ a wä kumɛ. Kɛ kumɛ. Ci gaat ɛ kɔn in dɔ̱ŋ ti lɔcdiɛn kɛ wä nɛnɛ cieŋ ɛ dhɔra. Thilɛ bäri dee nɛy bä gaŋ ɛ kɛn kɛnɛ jäpɛni. I̱ ca kɛ nööŋ ɛ gat ga̱a̱y. I̱ ca wee wee a kɔc. Thilɛ wee mi kɔc. Wut ɛ pay ruac pan wee guili dhɔrɛ. Wee kɔc kɛ lɛn kɛ lɛ wee ciɛ. Ɛ thaŋ nyinɛ kɛ lɛ wee rialikä kä kuäär. Ɛnɔnɔ ɛn i̱ jɛn ɛmɛ dan ɛ ca wee käp ca kɔ wee pɛy mɛni talpon ro̱l mi pɛy na ro̱l yɛn ɛ gui̱i̱ naath. Ro̱l mɔ derɛ tekɛ kɔc mi te thil wec gua̱a̱r wä kɔn kakikɛ. Ala nu dir wecdan ŋotdɛ kän cɛ bi kɔc. Okay. Ɛn te mɛn kɔn piec cɔt mɛ wa nɛy diaal kɔn nɔŋ te lɔcdiɛn kɔn nɛnɛ tɛkɛ mia̱ kä Köpɛ rɛ̈ɛ̈k. Tɛkɛ kumɛ mia̱ i̱ bɛ rɛ̈ɛ̈k mi na bɛ gak nu put kɛ kui̱ mi wä wi̱c jiööni weni. Weni rɛw. Nɛy ti kɔn ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɔmɔ confusion thilɛ tëë mi te thi̱n. Put kɛ kui̱ ɛ wä kä kui̱ ca̱r ɛ wä kɛ ciɛ wä kɛ kui̱ ro̱l buc ma kɛn nɛy tɔ̱ ba na lar ɛ one day. Kɛ guey na nɔŋ guey jɛ. Okay. Guey jɛ wecdan banɛ pa̱a̱r i̱ ta̱a̱dɛ. Wec ka̱n ŋa̱c wä banɛ tua̱th thi̱n walɛ kɛ peace. Ka̱n ŋa̱c kɛ kɔn nɛ wut tuaŋ kɔn ni ayow. Ai. Ala nu di ay wä biba biba ay wä. Kɔn ni puɔ̱nydun ciɛ mari. Ka̱n ɛ yɛ let go. Kɔn ni puɔ̱nydun mi la wa te na ni puɔ̱ny nath. Lo̱k yɛn ɛ ciɛ nhɔk yɛn ɛ. Party ni bakɛ yɛ kuɔn rɛy. Banɛ wä rom kä jɛn politic banɛ kɛ la wä lat ɛ täämɛ. Lo̱w ni wee a ciötdu dee kɛ ɣöö mɛ nanɛ lätdi ŋän cä bä agree kɛ ji̱. Bi rɔɔdu wä moc kɛ kom kom wi̱i̱ na duɔ̱ɔ̱l. Täämɛ ŋän ca ŋä wä kueth ji̱n derɛ kään ɛ ca ciötdu kɛ kueth kɛnɛ wee a ciötdu kɛ kɛ totally different. Mi jiök kɛ ji̱ ɣöö mi nanɛ lätdi cien bä agree kɛ ji̱ ɛ cäŋ ɛ ji̱n gua̱a̱r. Ciɛ min wee ca yi̱ kueth. Ŋa̱c lieny nɛ ŋɔaani kä kɛ nɛy tɔ wi̱i̱ ruac kɛ kɛ tɔ. Täämɛ ŋa̱c cɛ ŋɔ̱ jiönɛ kä nɛ kä ram ɔ ɛ raandun. Ɛ raandiɛn i̱di kɛn kɛ nɛ ku kɛ dɔ̱ŋ te yɛn kä party kɛɛl. Jɛn jɛ te kä party du. Ni ɛn jɛn nyieenyɛ kɛ kɛn nyieenyɛ kɛ nɛy tɔ wi̱i̱ nɔŋ complain ɔ yɛn maarɛ yɛn kɛ nɛy tɔ te yɛn kä party kɛɛl. Okay, ɛ ram mɛ te kä party dɛ bɛ lɛ wä maar kɛ ji̱ party kädɛ ɛ jɛ la ɛn ɛmɔ. Ala mi cɔl i̱ politic cärɛ kɛ business. Kɛ ɣöö muɔɔr mi cɛ lɛp kɛ business kɛ ɣöö kä dukan muɔɔr. Okay? Min ci muɔɔr ɛnɔɔŋ mi go̱o̱ri jɛ bi wä kɛ yio̱o̱ku bi wä kɔk. Ɛ jɛn politic. Politic thilɛ ɣöö family. Cäŋ a diɛn gua̱a̱r wuɔ̱r wɛ a dieth ŋä my dad. Dara tekä party dɛ. Mi kuɛ li̱i̱ dee tekä party dɛ myself. Cäŋ a dee pen ɣöö ɛ jɛn wut inan in ba raar ji̱dɛ. Thilɛ. Okay? Ɛ jɛn politic nɔmɔ. Thilɛ mi cal ɛn ni ɛŋa cɛ ciöt dee kɛ, ca ciöt dee kɛ di kä ji̱n politician. Ji̱n mi ji̱n politician ɛ ci keny raar ala politician. Ba ciöt dhil kɛ no matter what lo̱o̱ yɛ ciɛ nhɔw jɛ. Do you think ɛ ɣöö ɛn kööbɛ mi cɛ rɔɔdɛ ku da̱a̱ tëëkɛ nɛ ji̱ kuec ri ga̱a̱y kɛ kɛnɛ gat Nyalɛw kɛ group mɛ kulu? Do you think ɛn kui̱ ti raar dee dhil ji̱kɛ? Ɛŋa raan kui̱ ti raar? Min bä la̱r yɛ clear. Ɛ cuarɛ ta̱a̱ ku ca wɛɛth tëë ji̱ gɔl wut wä yɛn kɛ duɔl duɔli. Wala nyɛ baŋ yɛ ciötdu wä kɛ mɛtdan. Ciötdu yɛ kɛ personal mi la i̱ duny cieŋ. Kɛ ɣä ciötdu kɛ politic mi ciɛ ji̱n politician ɛ bi ni ji̱n kɛ biɛtdu dhoru ta̱a̱ ŋu kɛ ji̱. But mi ji̱n politician ti Ruth Maltol ɛ yaŋ a jɛn gua̱a̱r i̱ wuɔ̱ɔ̱r. Mi jɛ la jiön a ɛ kööp ɛ kɔc. Ɛ wec kɔc bä kuän ni ɣɔ̱ŋ te nɛ mɛmɛ kɛ lɛ baŋ kä cɛ inɔ̱ŋ dee jɔwa wuɔ̱ɔ̱r walay. Kä mɔ pun nɛy ɛ kɔŋ gaat in ku la gaat kut ti ni cäŋ. Kä pun nɛy kɛ nɛy diaal ɛ wä kä tiɛɛr gol kɛl thilɛ kuän mi inɔ̱ŋ nɛy in kuän bi wä nɔ̱ŋ ni ɛn ŋa̱ni. Kaŋ ni na din. Kä ni ɛn wuɔ̱ɔ̱r in a lɛ gua̱a̱r dee la rin nɔ. Kɛ ta̱a̱ kä party dee dee kä party dee. Nɔmɔ bä la̱r yɛn ɛ kɔn la lo̱k raan ɣöö ya kɛ. Hä? Nyandɔw. Nyɛ bak. Nyam mi cɔal i̱ Nyada̱k Jɔɔc Col. Nyier kööbä ti ciaŋ na jiäk. Gaat kueth kɛ ni nanɛ. Kɔn cia nɛy dap ikɛ bia nɛy bä ŋuɔ̱n ŋuɔ̱ni. Dap yɛn nɛy kɛ ɣöö bi ta̱y na bɛ ben ciek ɛmɛ ben ɛ tämɛ. Ruac ni nɛy kä ta̱y na 100% thilɛ ɣöö ba wä lat. Kɛ gua̱a̱ri kɔn ni ŋa̱a̱ni bia nɛy wä report tin ikiɛn ya nɛy dap kɛ kɔn a dal already te nɛy kɛ gaat. Bi raan gaat kɛ bɛ kɔ puɔt tɛk mi ti raan dhɔrɛ thilɛ guur mi nin yɛn duëëlu kɛɛl. Tɔ̱ yi duëëlu lɛ ji̱n. Okay, nyin ku ti kɔn lɛ di lɛ di kɛ lɛ ji̱n. Guur dee ji̱ wä luee mi bi ci cop kä wä nɛnɛ dɔ̱ŋ kuethi wun di gua̱a̱th di ca rɔ̱ diɛ lot. Cu mi ji̱ wä raan i̱ ciɛ ŋä raan party kä du bi thuɔ̱l adi. Dhin ɣöö ba na nä lulut kɛ piny. Mi wa wä kä kööbɛ. Mi wä cop ni ni ɛn kumɛ thil pakiɛ dɔ̱ŋ ba ŋu moc kɔm. Thilɛ kɔm di gɔnɛ yɛ jɔ. Mi wi̱i̱ wä kä kööbɛ tomorrow. Bi rɔɔd wä lät kä dukaniku. Bi nyin kuɔ lɛ bi wä mi̱thin. Mi ciɛ jɛn bi rɔɔd wä puɔ̱r bɛl. Rɛy ka̱a̱kni bi buni kuɔ la̱th. Bi wal ku pith. Bi raan ben kɛ yio̱o̱k kɛ bɛ kɛ bɛ kɔ. Ŋäc yɛn ɛ. Thilɛ ti cɔal i̱ ɣöö ko̱o̱k nɛy kɛ kä naath i̱ bi wä lät kä wä pi̱th ran. Bi raan wä thil cay bɛ i̱ wä moc yio̱w. Forget about it. Thilɛ yio̱w ti ko̱o̱k nɛy kɛ kä naath. Ŋäc nɛy wɛy dee raan yio̱o̱k kɛ jɛ kɛ jɛ. Cuarɛ kɔ di wä bɛ ken ɛ ya nyin wec lat ikɛ ba na wä moc kɛ position. We don't need any position. Title sakit baŋ. Kɛ thok Arab mëë tɔt dee dan ɛ wa go̱r kä Katum gua̱a̱ ɛ la kuak kɛ kuan thi̱n. Thilɛ i̱ dee kɛ cɔn mi yɔal i̱ ɣöö ɛ thuɔ̱k ɛ jam ɛ Katuɔm. Ɛ thuɔ̱k ɛ jam ɛ Sudan. Thilɛ ɣöö yi thuɔ̱k ɛ jam ɛ kɛ thok Kawayni. Thilɛ ɣöö yi thuɔ̱k ɛ jam ɛ kɛ Kiswahili. Puɔ̱n i̱ diaal yär kɛ ni wuɔth. Thok ruac ni ji̱n kɛ jɛ mi thilɛ mi te lɔɔcdu. Mi di lɛ la̱t, forget about it. Leny ji̱ ram mi thil thok mi ŋäc ɛ ŋäc ni ɛn thok ɛ daap kɛ jɛ lät ɛ nyin kɛ. That's it. Leny ji̱ kɛ ɣöö limi jɛ. Kä thil thok mi jäl jɛ jäl i̱ gɔɔk gɔɔk baŋ ɛ bɛ̈ɛ̈ŋ ni ti thil mi te rɛydiɛn kä yio̱w yakɛ nyuɛc. Ɛ ɛn ji̱n millionaire mi thil ɣɔw kuän mi a kɔa kɛn ji̱ lɔɔr ɛ diaal tɔ ci cikɛ dee nyuɛc yio̱ku. Ɛn tɛkɛ bɛ̈ɛ̈ŋ di i̱ yɔ̱ɔ̱c ba cut yɔ̱ɔ̱c do̱r. Thil ram mi thil luaŋ. Min naan in dɔ̱ŋ bä la̱r i̱ cua rɔ̱dun wi̱i̱ a näk i̱ tëë ji̱ gɔ̱a̱r wur wä yɛn kɛ kɔm kɔm i̱ tëë kɛ ɣöö kɔn a ruacni kɔn a ɛ kɛ kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö ɣa̱c ɣöö mi kual ilun ji̱ wi̱i̱ ci gaat rɔ̱diɛn dee lɛl kɛ la̱t raan kɛ jɛ ci nɛy rɔ lɛl kɛ jɛn la̱t ɛmɔ kɛ jɛn ɣa̱c ɣöö puɔ̱nyni. Lo̱k yɛn i̱ ɛ nhɔk yɛn a. Kɔn ci nɛy ruacni ɣa̱c ɣöö la nɛy ni ɣöö ɛŋu mi näk gaat ɛŋu mi näk caap. Ɛ jɛn ruac in ruac nɛy thi̱n ɛŋu mi näk civilian. Kɛ kɔn nɛy ti la ji̱ community. Ti lo̱ŋ nɛy kac mi na̱k kɛ caap ti thil mi go̱o̱r kɛ käran. Caap ti kɔn piɛth kɛn bɛlkiɛn. Caap ti kɔn tiɛt kɛn ɣɔ̱kiɛn. Caap ti kɔn nyuur kɛn dho̱rikiɛn ti la̱t kɛ kɛ juaac cäŋ ni dhi̱n ki tuɔ̱rɔ̱k. Thil mi go̱o̱r caap kɛ thi̱n. Mi go̱o̱r i̱ dhi̱n ki bi wä kɔn i̱ ya̱a̱ndu. Bi ya̱a̱ndu bi wä kɔn. Bi dhi̱n ki bi kulɛ wä kɔn. Thilɛ mi jek kɛnɛ kä kumɛ kɛ ɣöö kumɛ South Sudan thilɛ tax. Mi cɔal i̱ ɣöö mi lua̱kɛ gaat in cuc. Mi te dhɔru kɛ rɛɛni rɔ mi ni kɛ kɛ gaatku kɛɛl kɛ rɛɛni tɔ̱rɔ. Ɛ kɛn ɛ tɔ̱ no̱o̱ŋ nɛy boydiɛn wal tɔ̱. Thilɛ kɔ kɔm ni ti ya ka̱m nɛy ji̱ ɣa̱c ɣöö bi nɛy ruac ɣa̱c ɣöö wä lat kɛ kɛ no̱o̱ŋ. Thil ram i̱ a ja̱ lɛ bi yɛ kɛ internet duëlu. Thuk ni yin ɛ ji̱du nyuuth ni nhiamdu. That's it. Cuarɛ ŋɔaani la kuɛ a wä ko̱n ni ak lo̱k yɛn ni mi duŋ tit. Ci ji̱ ɣa̱c ɣöö nɛmɛ cu lɛl. Ji̱ ɣa̱c ɣöö carɛ kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö tɛkɛ ji̱kɛ. Tɛkɛ kua̱r ti la nɛn yɛn pua̱nykiɛn. Ti la ruac raan yɛ rɔɔdɛ moc kɛ guɔ̱r. Ruacɛ kɛ gämieth ni nɛm tɛk guɔ̱r mi te wukädä. Ka̱cni ɣɛc ɣa̱c ti kɔn bi raan rɔɔdɛ moc guɔ̱r for no reason. Division ɛ yäŋ cä ku cuth ɣöö bä ku tekä division ɛmɛ nɛnɛ. Kä thilɛ ciötdä kä jɛn division ɛmɔ. Am support, kua support ni ɛn division ɛmɔ ciɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ rööl. Rööl ɛ community kɛ ɣöö ŋänɛ ɛn civilian. But mi tëëkɛ mi la̱tkɛ mi näk gaat mi näk nɛy kɔn civilian ti därɛ kän ci ruac. Mi tëëkɛ mi bäc bɛ do̱ŋ ba näk ji̱ dueelu därɛ kän ɛ yi self defense ciɛ lät. Lät nɛy ni self defense. Cuarɛ nɛy moc kɔam ni ɣa̱c ɣöö ti ka̱n nɛy ni gɔ̱a̱r piny ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kɛ kɔn supporter ni ɣa̱c ɣöö 100% ŋa̱c rɔɔdɛ. Ba thilɛ kɛ guɔ̱r. Kä ɣa̱c ɣöö. But ɣa̱c ɣöö thilɛ nɛy ti ɛmɛnä mi cuŋ anɛy kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣöö today. Thilɛ nɛy ti ko̱o̱k na kɛ yio̱w kɛ ɣöö thil gua̱n jɛ yio̱w thi̱n cɛ na kɔk kɛ yio̱w. Lat ni truth nɛy ti kɔn ŋot kä ɣa̱c ɣöö kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ni thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thiecni kɛn ɣöö ɛŋu mi nak kɛn gaat. Gaat kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö gan pay dap today ran ɣa̱c ɣöö tɛkɛ ɣa̱c ɣöö mi ŋäcɛ ŋun ɛ Kuoth ni nhial. Män ti kɔn la män ti män ti kɔn dap kɛn gaat ti la män wec ti kɔn tɛkɛ ɣa̱c ɣöö mi ŋäc kɛn i̱. Cäŋ ci raan jiök gɔ̱r ɣa̱c ɣöö derɛ gɔ̱r i̱ ci. Ni ɛn gua̱th ɛ ɣöö pa̱a̱t ni kɛ ŋun i̱ ŋäc kɛn ikɛ. Cikɛ lät ɛ wi̱ni ku pok kɛth ni kɛn kɛ wɛy na nɔŋ bi gaat ku mi̱th kɛ jɛ. Derɛ kän ya boy diɛ no̱o̱ŋ ya lun. I̱ ba bɛ wee tɛkɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti tenɛ i̱ nyɛ ŋuɛni kɛ ciötdä yo̱ la̱th i̱ cuɛ ŋa bɛ la̱t riet i̱ jiɛt derɛ kän ya i̱ remind kɛ ti jiɛt i̱ la̱t. For what for? Mi ci ciɛ mɔɔr i̱ thuk kä ciɛ pa̱r wee derɛ kän ya i̱ jiön duɔɔr inɛ mɛ mi ciɛ lɛ ciɛ naŋ i̱ yɛ la serious inɛ mɛ. Kä mëë ci ŋak jiɛɛn kɛ jɛn ciötdä mɛ ci kul bä wä thi̱n tämɛ kul kuɛth ni ram li̱th i̱ ciɛ lɛ li̱ŋu. Mi wä na kä agek la guɛyɛ mi na nɔŋ la thuɔ̱k. Tëëkɛ mi la lar kɛ jɛ ɣöö gat i̱ cɛŋ ɛ kueth. Riet mɔ kä ruaadɛ. Biɛ lar kɛ reason, ciɛ bi lar kɛ mi ci mɔ reason. Kueth ɛ kueth, ruac ɛ ruac. Ɛ tɛm ruac ni ŋän thära mi ɛ kueth. Cua lɛ ruac ni ŋän lar ni ɣöö cien agree kɛ mi lät yɛnɛ. Kɛ ɣöö min lo̱k jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn. Tëëkɛ ram dee kɛn yi boy dee lat. Ni ɛn ji̱n ci boy du dee lat. Cäŋ ya i̱ thiec run mɔ ku guut thäl pɛ kiir ɛ leŋ. Dɔ̱ŋ dit kɛ ɣöö ɛ guɔ̱rä jɛ kɛ ɣöö tëë wä pi̱th ɛ lat dee thin ɛ la kam kɛ ŋäc yio̱o̱kä. Tëë kä Jubɛ. Cä yo̱ nyuur kɛ jɛn kui̱ mɔ. Ɣän dee riɛ kuɛn bä ɛ reason ni mɔ. Kɛ rɔ mi gaatku. Kɛ yio̱w tɔ la bä kä Jubɛ. Diri kä guɔ̱rä yio̱w tɔ. Liŋɛ rɔ. Ba nɛy diaal lɔp rɛy pi̱i̱n ti leth bi nɛy diaal tueth in a bit a ca ilat. Ciɛ thɔn nɔ bak kɛ kui̱dɛ lat. Ɛ truth ma truth ca lar ɛ Jesus Christ kä Bible. Ɛ jɛn na nɔŋ bä lar yɛ, mi lar yɛ. Puɔt na ni put kɛ na. Ɛn ɛ wee ci ɣac wee ci rɔ tiɛ. Ɛ jɛn put kɛ na. Ɛn ɛ nɔ kään ɣa̱t wä ŋuɔt ɛ kä Markath ɛn tɛthin kɛ gat Nyalɛw. Okay. Thilɛ mi cuali ɣöö, mi cuali ko̱r la nɛy ti kɔn ɛn te lɔcdiɛn kɛ ɣöö i̱ wec kɔc put kɛ kui̱ wi̱c juun wä kɛ kui̱ jay rɛk kɛ ba kɛ wä gaŋ kɛ kumɛ thäl pakiir. Ala nɛy ti kɔn ɛn nyuur ram ɛ cieen ɛ la ŋoon rɔɔdu kui̱ yiër gua̱a̱ ti thi̱n kä tiɛɛr gol bi biɛt kɛ biɛt wi̱i̱ wanɛ mɔ. Ba nyin kiɛ lɔ lat kɛ ɣöö thil mi go̱r cap thi̱n lɛny kɛ ni lia̱a̱ kɛn. That's it. Kɛ ɣöö ko̱ri ti ri ca lɛ go̱r nɛy ti kɔn tin. Tin la ji̱ ko̱r in cuali dee ni. Go̱r kɛ ni cap ni. Ɛnɔ go̱rkɛ kɛ kɛ detkiɛn go̱rkɛ kɛ ɣöö ba dukanikiɛn kuäk go̱rkɛ ɣöö ba ŋuni lɛl kɛn in go̱rkɛ thil ti kɔ̱kiɛn. Bi rot i̱ ŋuɔ kui̱ kɛ kuaku diaal kɛɛl. Bi wä biɛt kɛ biɛt wä wi̱nu kɛ ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ mac, thilɛ ji̱ mac mi dueeci. Ca kuaku bi lo̱ wä kua̱ buɔth ɛnan in pɛn i̱ mac ɛn te thi̱n wan. Kɛ ɣöö wa kuän i̱ ba no̱o̱ŋ ɛ yɛn i̱ cup. Duɔ̱ɔ̱r bumɛ rɛy ɛ di̱t mi. Okay? Ɛ jɛn ɛnan ɛ dɔ̱ŋ bi nɛ lar yɛ kɔn pi̱i̱ cɔn ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ɛ la gem ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ai. Mi wee wä kään ɛ i̱ pay attention bɛ i̱ pɛth kɛ wä ba i̱ bi moc kɛ ɣöö ji̱n mi jiɛc rɔɔdu la kuäär in a bɛ jiɛ ŋän bi wa ben bä na ŋuɔ̱t. Bi bä lat ni wee ŋän ben ɛ walai ti bä kulɛ bä lat. Tiɛŋ bä täth a kär. Nɛy diaal ëë ci läni wal thilɛ mi ca lat. Ŋän mi wa ben bɛ te mi lat a. Ɛ jɛn ben dan dɔ̱ŋ la bek ji̱. Mi bi wi̱i̱ kɔaŋ. Thilɛ ram mi dee lar mi wa ben bä na bɛ ŋuɔ̱t. Bɛ na kul ŋuɔ̱t kɛ jɛ lo̱o̱k ɛ bɛ jiɛn ba wec lɛ bä rial kä ram dɔ̱diɛn. Okay, bi ba wi̱i̱ wal lul. Ɛ jɛn commissioner kä kööbɛ nɛy ti kɔn ca gua̱a̱r diɛ la̱t ci gua̱a̱r du yɛ thuɔ̱ɔ̱. Mëë ca i̱ ŋi̱i̱c ɛ ɣöö ti kɛ lo̱c da̱a̱r rɛw. Ca commissioner mi dɔ̱diɛn ca nööŋ. And then ci ben gaak i̱ bi na bɛ kom kom i̱ bi wec bɛ moc kɛ kuɔth. I̱ bi na bɛ lia̱a̱p jiɛ mi ca la̱t i̱ gal Nyalɛw i̱ kɛ ɣöö a dɔaŋ i̱ wi̱i̱ kɔam ŋä thil mi li̱t i̱ kä na. Cakɛ yɛ yo̱o̱ lo̱k kɔn i̱ rin kɔn banɛ tua̱th i̱. Ɛ nhial ɛ lɛl ɛ dam ɛ green tɔn la te tuɔk mɛn ɛ ɣäm ŋuan. Gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n ɛ riath nhialikun ɛ kɛnɛ ɛn thuɔr biɛlikun ɔ. Duɔ̱ɔ̱r bumɛ thimɛ guɛn kɛ jɛn ɔnɛ Riek Machar ba lony bɛ na nyɔk rol kä Jubɛ bi wec wä kɔ̱a̱c kä Jubɛ wec ci nɛy go̱o̱r a kɔ̱a̱c rɛy caap. Wec a wä kɔ̱a̱c ni kä Jubɛ bɛ yɛ wä kɔ̱a̱c ɛmɛni ni ɛŋɛ rian ni diaal itin a thi̱n. Banɛ yɛ wä la̱t ni duɔ̱ɔ̱r politik kä mi ji̱n politician bi rot i̱ dhɔm kä Jubɛ. Bi gua̱a̱r la̱t bi ɛ go̱o̱r mi go̱o̱r ni ɣöö bi la MP, go̱o̱r ni ɣöö bi la deputy finance, go̱o̱r ni ŋu bi yɛ wä thi̱n. Bi piël wä ŋi̱i̱c kä go̱o̱r ni ɣöö bi wa dey ba i̱ wä ŋi̱i̱c la dey South Sudan. That's it. Ja ba lony ni Riek Machar. Bɛ wä kɔ̱a̱c ɣän thu kä Jubɛ wec gua̱a̱r la rɛk. Ci wec bi nɛy ti la ca ba wal ɣɔ̱k kiɛ lɛ lɔ käp bi wec diɛ lɛ lɔ kɔ̱a̱c kɛ kumɛ diɛ ni yiɛn kɛn rɔ ni wän. Ɛ jiɛn naan ɛ dɔ̱ŋ nhɔk nɛ ɛ lɔ̱ŋ kä ɣöö Riek Machar mi wa lony kɛ nɛy diaal ji̱ lɔrä ti ti ja̱l kɛ ni wec yɛ jueydि. Salva Kiir wa yiɛ ɛ la wäkɛ ni luak Kuɔth nɛy ti cuali ja̱a̱ŋ di wi̱cdiɛ riɛr. Jiökɛ Kuoth ni wa yiɛ Jesus Christ wa yiɛ ni ya wä guɛy jɛ la ɣöö Salva Kiir pal kɛ yɛ la Kuoth. Kɛ tɔ̱ni tämɛ nyieny kɛ kärɔ̱diɛn ba ɣɔn kɛnɛ la ja̱a̱ŋ bar kɛ dhial kɛnɛ Bor kɛ ɣöö Bor kɛn pen ŋa mal ɣöö bɛ wä. Kɛ ɣöö ni ɛ ɣöö ba rɛy lɔkä ba dä tɛkɛ kɛ ɛ ɣöö ba mec diaal in la mec South Sudan diaal nɛy diaal in a juɔ̱n a ŋa̱a̱ni ŋa̱a̱ni ba kɛ naŋ rɛy lɔkä lo̱k ni mi bi Bor cop bä dämɛ a ŋa̱c a Riek Machar lonyɛ kɛ tin cikɛ ca rɔ̱diɛn mɛ moc kɛ connection mɛ a ŋäc kɛ wut i̱ cɔal i̱ Taban Dɛŋ. Däman thuri ca moc rɔɔdiɛn kɛ connection mi rɔɔdɛ liŋ tämɛ wäkɛ kä Jubɛ. Ɛnɔnɔ wan a jiök i̱ ɛ Riek Machar a ya lony. Riek Machar bɛ kul kän ca lony i̱ di̱t kä luk ci pel yɛ thil mi ya jiɛ. Kɛn tëë diaal i̱ cia wan i̱ kɛ thil thar ɛn Riek ba dhil lony bɛ ben. Okay. Thilɛ mi lar kɛ bi ram mi wä bɛ piɛl ɛ bɛ wä ŋa̱c mi ji̱n duey mac bi mac du wä duey. Moc ji̱ ram mi tëë di bi ɛ wä lat mi go̱o̱ri bi lat. That's it. Min bi wec lɛ wä kɔ̱a̱c rɛy ciëëni min wanäni ca bi lo̱ŋ bɛ kɔ̱a̱c kä Jubɛ wec wee bia loc malä. Ram ɛ piël ɛ wä ŋa̱c. Yɛn diaal in Riek bɛ ŋot ɛ la jɛn wee go̱o̱rɛ ri Salva Kiir bɛ ŋot ɛ la yɛn ti thi̱n i̱ wän jɛn ti thi̱n. Kɛ cia ɣɔn yɛ pëël a duɔ̱ɔ̱n wɛn ɛlɔ̱ŋ wee a kɔn nyieni yɛn kɛ ji̱ yi gat bia wä nyieny kɛ duɔl Africa. Ɛ jɛn ɛ naan ɛ nɔŋ ca Riek bi lony cu mi ya lat ɛ kɛn ɛ ya rul ɛ ɣöö ba lony bi na loc kä mal lo̱k yɛn yɛn nhɔk yɛn loc nan thi̱n. Ai ciɛ nuɛn ɛ tɔ nan. La lar yɛn i̱ Riek Machar yɛn a näk ɛ 35 years gɔɛ bikɛ la 40. Bikɛ la 40 gɔɛ ba lony bɛ loc gua̱dɛ. Ha? Duɔ̱ɔ̱r nuɛnɛ nuɛnɛ. Ayo wɛ. Lan mi dit. Wee mɛ cɛ bi lɔŋ. Malɛ mi gɔaa. Dɛŋ Elder Dɛŋ Tuaŋ. I̱ ner kɛ malɛ Dɛŋ Tuaŋ. Ciötkun yɛn ɛ Dɛŋ ɛ te pec. Ya päl ina kä lo Dɛŋ. Ɛ jɛn ɛ raan dɔ̱ŋ tuɔɔk. Ɛ cɔl i̱ Dɛŋ Tuaŋ ba dämuɔr cɔl i̱ Dɛŋ, ɛ ji̱n Dɛŋ Tuaŋ ba dämuɔr cɔl i̱ Dɛŋ Tuaŋ. Ba kulɛ ŋa̱c ɣöödi. Ci rɔ lɛ wä gɔ̱rä kɛ Elder lo̱ wä bi ciötkun ca̱r exactly. Kä yɛ ɛ mäth du mi ɣa̱k kɛ. Jɛn wee cuɔp dan kä pan ka kɔn ciem bor cɛ wanɛ mäth naŋ. Bumɛ lɔ. Jɛn ana dɔŋ tuɔ. Yeah, ŋan Bible ani yɛ ta̱a̱ nan in ca tɛr ko̱r kä Jubɛ pan. Ɛ jɛ reason ɛ tɛr kɛ ko̱r ɛ pan. Kɛn go̱r ɣöö bä la̱t yɛ yɛn i̱ ti kɔn pay ben. Bia lɔ tuɔn tukädɛ mëë tɛr kɛ ko̱r pan ɣöö luk cɛ thuɔ̱k kä ɣöö ca ŋuɔ piny. Ɛn i̱ tin kɔn cɔal i̱ duɔl Africa kɛnɛ ji̱ yi gat ɛ ɣöö jɛn cɛ thil mi la reason. Mi ca jiɛ ɣöö nɛnɛ i̱ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ yian kɛ Gat Macar ca go̱r ɣöö Gat Macar ba lony. Okay. And then ci ja̱a̱ŋ Buɔɔr tin kɔn ca influence ni Taban Dɛŋ kɛ ɣöö Taban Dɛŋ mi lo̱w Riek Macar banɛ jɛ go̱r kä Bentiw ni gua̱a̱c bäkɛ thi̱n kä bɛɛk rɔɔdiɛn. Ɛnɔnɔ cɛ rɔɔdɛ wä cuɔrɛ wɛ ja̱a̱ŋ jiök i̱ Riek näkɛ. Ci ja̱a̱ŋ jiök wä dee yiëth kä rɔɔdiɛn lɛn ɛ ciɛ ma dɔ̱ŋ lɔ wä moc Riek kä la lat kɛ nyinkiɛn kɛ kɔŋ kɔc. Ɛ yäŋ ɛ ram mi tëë mi lo̱o̱k kä jɛ ba wä ma kɔŋ kɔc muɔny ma kɛ ɣöö lia̱a̱ thil ram mi luc raar kɛ ɣöö run kɛ kɔn nɛy ti kɔn nɔŋ bi wä cuuc. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋ diaal kɛ jur kɔn kɔ̱kiɛn diaal ka duel gɔ̱rä. Kɔn kä tut wen in ko̱r gua̱a̱mɔ cäŋ bɛ cop ɛ ba i̱ bɛ gath kɛ galam banɛ wee cik. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö ya ko̱r ku tɔ̱w ya mec bɛ cap piny. Bi kɔn bi guiy tuth thil gat i̱ yan ɛ tɔ̱w bä kɛn general kɔn diaal cikɛ tekɛ lɔc kɛ ɣöö bɛ tekɛ gaat. Ti bä naŋ somewhere ti bi wä gɔ̱a̱r kɛ ciötdä. Ti mäcɛ dän ɛmɔ la ka̱p ɔ. Bi wä gɔ̱a̱r i̱ gaat ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö run bɛ la pi̱w cɛr kui̱dä. Thilɛ ram i̱ cär kɛ kui̱diɛn. Cär i̱ ji̱n kɛ rɛy ro̱o̱lu. Ɛn ɛ position du kɛn kɔn guiy kɛ wäŋ ku da̱rɛ duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Tɔrɔ dee wec ci nɛy kɛ dee lat. Bakɛ kä lat di. Kɛ ɣöö thilɛ luɔ̱k mu bä kä kɔ kä wa i̱ kɛn i̱ naath i̱ kɛn nɛɛkɔ. Ba nɛy bi jiök ɛ nɛy kɔam ni bä bɛ jek ɛ ciötdun. Kuany jaŋä kä gavna wee mɛ bä bumɛ ni kɛn payam ni bä wä create bä mi̱th thi̱n kä kɛn department ti diaal ɛ tɔ̱. Okay, mi ca ku ka̱m ji̱ ciɛ ku jiɛ bi wä tuun ɣöö näk ni ji̱ bum ni kɛn payam ni tëë kua ilɛ pay ka̱m kuäär kɛ ciötdiɛn kɛn ɛ tɔ̱. Nɔmɔ mi cia wee ku yɛn bɛ kɔn naŋ. Bɛ kɔn naŋ ŋäc kɔn rɔ̱dan in täämɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th na nɔŋ bi Green Tɔl ɛ cop ɛ bä cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛnɔnɔ thilɛ ko̱r mi ca ni tɛɛr kä Akööbɛ lakin pun a kɛ ɣöö ci a ɣöö yɛ rɔɔdɛ tiɛɛc. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ ci na cikɛ cop pɔt. Ci ram mi go̱o̱r lɔcdɛ wee bɛ rɔɔdɛ marɛ gua̱a̱r yɛ ga̱a̱c ba kuän nööŋ thi̱n ɔ gua̱a̱ kaŋ ɛn a thi̱n kuän ɛ dee nööŋ ni ɔ pay rɛw thilɛ thar mɛn yɛn täämɛ. Ɛnɔnɔ cɛ rɔ yo̱o̱ dhɔm rɛw ba wä gam ɛ kumɛ riɛ ga̱a̱c kɛnɛ kumɛ gat i̱ nyalɛw. Ci ram mi dɔ̱ŋ ŋäcɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ mac kälɛ bäni yɛn kä ɣöö nɛnɛ mi wa ci wec kɔc kä ŋän ɣän ca bä luny dhɔrä. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk ŋuɔ kui̱ yiër bɛ lɛ wä lip kui̱ yiër. Ɛ ɣöö ŋu mi wäk. Ɛ jɛn ta̱a̱ na dɔ̱ŋ ci tuɔɔk thilɛ ko̱r mi a tɛɛr kä Kööbɛ ca kɛ ruac kɛ kɛn ji̱ Kööbɛ. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn ɔmɔ bäth kɛ ci puɔ̱ny na yo̱ dual kɛ ɣöö mi ci kumɛ nɔ mi cɛ rɔ tiɛɛc kä kumɛ nɔ mi dee thiäkä. La guɛc kɛ jɛ ɣöö mi ci rom in ko̱r. Yeah, derɛ tekɛ damage. Kɛ ɣöö ko̱r mi tɛɛr kɛ ciënɛ. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ la cua ban a rɔ̱diɛn kɛ gaat. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn mi cär kɛn nɔ. Thilɛ ko̱r mi dɔ̱ŋ mi a tɛɛr ɛ jɛn ko̱r ɛ a tɛɛr kä Jubɛ a nɛn nɛy da̱ŋ wan kä kɛn ja̱ŋ kärɔ̱ tëë ci nyieny. Kä kɛ nɛy ti kɔn la bar kɛ dhɛl i̱ kɛn i̱ ya Salva Kiir ca wut mɛ cɔl i̱ Riek Machar ca bi näk kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö duer bɛ wä pɛn wi̱i̱ Salva Kiir. Kɛn bar kɛ dhɛl i̱ gaŋ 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 kɛ Kiir. Ci nɛy ti cɔal i̱ Bor ɛ kɛn i̱ ba Riek Machar i̱ ba näk kɛ ɣöö bi riɛw mɔ bi kulɛ wä pɛn kä bar kɛ dhɛl i̱ kɛ ɣöö ciɛ ma dɔ̱ni. Ca ko̱r tɛɛr banɛ kɛn kɛ very smart kɛ ɣöö wi̱cdiɛn kɛ intelligent niɛmɛ däk South Sudan tekɛ tethin. Kɛ ɣöö lɛl kɛn kɛ kɔŋ kɔc kɛ bɛ ra̱diɛn na la lät kɛn duɔrɛ nɛy ti kɔn pen kɛ ɣöö bi wec wä nhial cikɛ bar kɛ dhɛl i̱ kɛ pua̱nykiɛn pa̱ny. Tiɛtɛ kɛn i̱ gɔaa kɛn nɛy ti kɔn cɔal i̱ Bor la liŋ i̱ ca ji̱ jäŋ la cikɛ ja̱ŋ diaal kɛ Bor kärɔɔdiɛn. Tekɛ kɛ ciaŋ wä min mi bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛn ko̱r ɛ thiaŋ ɛ tɛɛrkɛ kɛ kɛn tëë ca thɛt ɛmɛ kual go̱o̱r wä ba Riek Machar ɛ ba näk kɛn ɛ luɔt kɛ ni wä ba yiɛn ba luk kɛ ŋuɔ̱t kɛ wä tɛm mi yɛ dui̱r. Ɛn täämɛ ya ku jiɛ wä thilɛ mi ci dui̱r ɛ cɛ ku cop kɛ wä ba lony ɛmɛ dee kulɛ wä nyɔk go̱o̱r jɛ ba näk mi cieŋu. Mi thilɛ rɛydiɛn näk ni wä ni tɛkɛ du 91. Du 91 ca col kɛ 2013. Ca lɛni guiy la ɣöö cɛ lɛni thieth thar. Ca wec nuɔɔrä kulu ca dä kɛ jɛn du 91. Jal kɛ ro̱l nuɔɔrä kɛ war paw kɛ lia̱a̱ 91. Ŋot ciɛ ma dɔɔni ni 91 ni thi̱n. Nɛ itɔ diɛ kɛ luɔ̱ɔ̱r di liŋ kɛn thok nuɔɔrä nɛm ruac kɛ ŋa. Liŋ kɛn kɛ kɛn diaal thilɛ thok kɛ kui̱ kɛn. Kɛn nɛy ti kɔn nak kɛn a kä South Sudan kɛ kɛn thilɛ kɛn nɛy ti la ruac kɛ thuɔ̱k. Ɛn ni nya dɛŋ ciɛ Salva Kiir ciɛ wut mi cɔal i̱ a Gäräŋ. Nya dɛŋ ciɛ Gäräŋ la wä lɔc dap la wɛ cu loc. Kɛnɛ go̱o̱rɛ dan ɛ ca go̱o̱r mun ɛ Gäräŋ kɛnɛ Riek Machar mɛ kua go̱o̱r ɔ dee yum lɛ rɛy muɔ̱n ɛmɛ. Riek Machar mɛ tɛkɛ signature kä jɛn mun ɛmɛ kä kɔn ɛ diaal ci ruac ti cäŋ ɛn raan tuɔɔk kɛ go̱o̱r muɔ̱n ɛmɛ ka̱n raan dam ɛ dan. Kui̱ raan ni luɔt dee dan ɛ go̱o̱r kɛ jɛ mun ɛmɛ bi bä ruac thi̱n today. Deri gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t mɔ ɛn lo̱k Riek Machar lɔ̱ŋ deri ɛ la luth. Deri yɛ la luthi ko cɛ tekɛ warɛgak mi cɛ thany yɛn thil mi cɛ lat cɛ tekɛ warɛgak mi cɛ thany ɣöö dee kɔn cäŋ la kɔn. Riet mɔ kä ruaadɛ ni kɛ first place. Cɛ lät kä kɔn. Ɛ cäŋ yɛ bi pel kä ti diaal ti jɛn ɣöö confusion mɛ pɛt pɛn mɛ ay te kɔn thi̱n in täämɛ. Ciɛ position mi tekɛ gatdan mi dee win. Ɛ bɛ tekɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ bɛ jɛ kɛ ɣöö ŋa bi lath ɛn guäth mɔ. Nɛy diaal ɛ win gaatkiɛn kɛ nɛy ti la cuŋ kɛ ruac kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl kɛ la̱t kɛɛl kɔn tɛ kɔn. Thilɛ ram mi nhɔk ŋa̱. Ni ɛn kɔn nɛy ti lɛ nɛy ni volunteer mi cäŋ ani payment mi jiɛk nɛy kä internet ti thuu ni energy du. Lädi ni internet dhɔaru. Ŋot ɛ lo̱k ɛ jɛ ŋu lɛl nɛy volunteer ci nɛy dee ruac. Ɛn a bit nɛy diaal. Nɔmɔ bɛ wä. Tɛw ma ciɛ tɛw mi gɔaa go̱o̱nɛ jɛ ɣöö canɛ thi̱n ti diaal ti la jiäkä ni kɛ raan la gɔaa kɛ raan. Cuanɛ rɔ̱da la nyiɛɛr a banɛ kulɛ wä nhɔni ɣöö nɛnɛ banɛ wä support ni gaat nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Ni ɛ wut ëëdan ɛ ku kɔn ɛ support kä America cäŋ ëëdan wut ɛmɛ cuali ɣöö yiɛtdɛ. Ni ɛn puɔ̱nydɛ riek luɔrɛ ci kɔn luɔr ɣöö yiɛt kän kɔn mɛ luɔr kɛ kɔn nuɔri pua̱ny kɔn. Jɔɔc ɛ clear ɛ ɣöö kɔn nhɔk kɔn i̱ nyin ɛn ɛ ko̱ŋ lo̱k kɔn nyin kɔn. Ciöök ni kɔ ti ri la ruac nɛy thi̱n täŋ guɛy kɛ ŋa̱n 1840. Thilɛ like at least bä jɔl ni la̱r kɛ buɔ̱m waŋ ala ŋot dɛ ŋi̱c ɛ thi̱n i̱ thumb up, i̱ thumb up. Bia kulɛ thumb up. Wä yɛn guiy ni ciöw ni nɛn ti kɔ̱kiɛn. Ala kɔn mi canɛ rɔ̱dan moc kɛ ciöw kɛl. Mi lät kɔn lät dan diaal kä thi̱n ci ma ciöw kuethä. Ciöw mi luäk ni ɣöö dɔ̱ŋ derɛ community dan derɛ luäk. Ɛn pa̱n diŋ ɛmɔ kɛɛliw derɛ ŋuɔt jiäk jɛ gat community kä dan ɛmɔ. Derɛ luny kä community dan. Ni kä TikTok ni moc na rɔ̱diɛn group ni. Kɛ ɣöö lo̱k ɣöö bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ win. Bɛ temi bɛ jiäk kä TikTok dɛ. Ba kɛ kɛl piny, ba kɛ kɛl piny, bi gaat Nuääri cuɔp kɛ jiɛn diɔ̱k. Bikɛ jiɛc cikɛ wä kä TikTok. Lat kɛ ni niɛn kɛl kä TikTok. Ɛn niɛn wä dɔ̱ŋ bi kɔnydan diɔ̱k tɔ̱ bikɛ pɛn kä ji̱ kɔnydan diɔ̱k tɔ̱ thil kɛ luɔt. Okay, gɔaa ni wä kɛn gaat diaal tɔ̱ mi tɛk kɛ gat kɛl mi ya ŋa̱c wä ɛn story mi cɛ nööŋ kiɛ mɔŋ bi na mɔŋ jɛ mɔŋ mi gɔaa. Bi nɛy diaal wä thi̱n kulu kɔnyni diaal ba kɛ kam jɛ. Dɔ̱ŋ tɛk kɛ mi dee rɔɔd lɔ wä luäk kɛ jɛ kɛ kɛ. Dhil ɣöö banɛ kɛ kuɔ kɛl bikɛ yo̱o̱ naŋ TikTok. Ɛn ɔmɔ mi ci kɔn wä guic kɔn ɛ ni rɛy ti la kɛ ɣöö ci kɔn la go̱r ɣöö bi ram kɛl bɛ win. Ɛ bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn la wä nyuɔ̱th ɣöö duɔ̱ɔ̱r la lɛl kɛ jɛn ɛ ci kɔn ɛ go̱r. Ciöt ri nɛmɛ lɛr ri yɛn kɛ 2013. Ni kɛ 2013 ta̱a̱ kɛ good 14 years. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö cɛ kuëth thi̱n. Thilɛ nɛy ti nööŋä ciötkiɛn thi̱n ti bä bä lat ti tëëkɛ ti ci nɛy kɛ rom. Ŋändä la ɣöö cä gak kɛ na ta̱a̱ kɛ ji̱ gak diaal. But cä ilɛ bikɛ ɣöö bä ciöt na nööŋ lɛ bi yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ. Mi tëë mi go̱r ɣöö bä lat bä bä lat guɛy kɛ jɛ so boring go̱r kɛ ni mi nyieny ni na thi̱n. Ŋi̱i̱c kɔn rɔ̱dan kɛ ko̱r. Ko̱r rɛ jɛn in go̱o̱r kɔn yɛ gua̱a̱k ko̱r. Tɛm mi bi tuɔɔk tɛk ala mi yɛ lääkä tɛm mi ci te nɛnɛ. Ɛ kɛn kɔn in go̱o̱r kɔn li̱eŋdiɛn tɔ̱ rɔ̱ ŋi̱eec kɛn community dan kɛ ciaŋ mi jiääk. Mi go̱o̱r kɔn in banɛ rɔ̱dan luäŋ banɛ ŋi̱eec ni rɔ̱dan kɛ kuanɛ business ni kɔn support. Kuanɛ nyin kɔn in go̱o̱r kɔn kɛ wä nɛnɛ dee kɔn kɛ latda canɛ nyuuthin. Lanɛ jɛ la kɛɛl. Mi wee wä gɔaa bɛ gɔaa banɛ mi dɔ̱diɛn nyɔk luäŋ kɛ läni. Kɛ ɣöö tet kɛl cä rɔɔdɛ la patdɛ jɛn kua telɛ ca lar ɛ kɛ ɣöö ba jɔwdiɛn ba ku liŋ. Ci kɔn ɛ ko̱r. Tɔ̱rɔ bi kɔn rɔ luɔk buc. Kuanɛ woc ni thothor waŋdan ni dhɔran banɛ kulɛ wä kä banɛ kulɛ wä tekɛ luaŋ. Kɔn ɛn di kɔ̱kiɛn. Mi wee wä ken ci kɔn ɛ lät. Ci kɔn rɔ̱dan bi luaŋ. Kɛ ɣöö thilɛ mi bi kɔn la mäthin. Thilɛ mi bi gaat kɔn la win. Ca yɛ la ni Riek Machar i̱ tek ɣöö nɛnɛ. Ɛ cɛ na lead kɛ 30 years la jiäkä ni lia̱a̱ cɛ vice president cɛ kuc a cɛ kɔn ɛ i̱ ti kɔ̱kiɛn ɛ ti. Ni ɛn puɔ̱ny ni ɛn ba̱a̱y kä gaat juri ti kɔ̱kiɛn ci kɔn bi luäŋ jiäk. Kɛ ɣöö ci kɔn rɔ bi support. Mi wa̱a̱ rɔɔdɛ wä jiɛc kɛ gat jurä bi wä cuɔ̱ŋ ni yɛn ɛ jɔk gat ɛ jurä nɔmɔ ɛ cɛ ŋa̱c ɛ jɛ lɔ̱ŋ kä dɔ̱ŋ dee nööŋ kä community dan, do you think ɛ wä bä jɛ? Ba naŋ ɛ jɛn gat jurä nɔmɔ. Dɔ̱ŋ bä kulɛ wä ɣaat kä wä kualɛ wä nöö kualɛ wä la̱a̱ni kuäärɛ gat jurä nɔmɔ kɛ wä ciaŋ ɛ pal wä bä pɛn. Ɛ jɛn ɛ nɛm ci kɔn ɛ nɛn kä Riek Machar tɛm jɛn ku kɔn ɛ bullying. La buni kɔn mi kueth kɔn mi puɔ̱nydɛ pany ku kɔn lɔ ɣɔr ɛ gan ɛn kɔ̱kiɛn ci tëëk mi yani nööŋ kä community dan. Nɔnɔ community dan kua wec ni jɛ liak all the time. Mi ci kɔn wä guic kɔn kɔn la cär kɔn kɛ rɔ̱ kä rɔ̱ puc. Ci mi la lɛni lɛ nyuur. Ɛ ci bi lɛ guic ni rɔɔdu ni ciaŋ ɛ ŋän gua̱n cuŋni, ŋän gua̱n cuŋni bɛ lɛ tekɛ dueeri bi lɛ kuëë rɔɔdu. Mi ci kɔn wä guic kɔn kɔn banɛ rɔ̱dan luäŋ a guic. Komi lo̱k kɔn rɔ̱dan guic kɔn language dan ɛ mi thil luɔt. Guic kɔn cianan ɛ mi thil luɔt. Kä jɛn cianan kualɛ näk kɔn ɔ. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä cianan tɛkɛ luɔt mi di̱i̱t. Mi ca jiɛ kɛ nɛy tin go̱o̱r kɛ jɛ. Dee ciandiɛn derɛ wä gɔaa lɔ̱ŋ kä section ti tekɛ thi̱n. Ci kɔn rɔ̱dan car. Ci kɔn rɔ̱dan guic wä kɛ kɔn nɛy ti gɔw. Kɛ kɔn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ kɔn nɛy ti tekɛ nhök. Jal mi cɛ ben. La da̱k kim ji̱ dhɔru kɛɛliw. Thilɛ yɛ kɛ juri kɔ̱kiɛn. Biɛ tɔ̱ duel mi gɔaa. Mi la ni duel gua̱n cieŋ biɛ moc kuän mi gɔaa mi keni mi thal. Kɛ ɣöö bi lɔcdɛ bɛ tɛth bɛ i̱ ba̱ny puɔth thilɛ yɛ kɛ juri kɔ̱kiɛn. Thilɛ jɛ bi kuän cieŋ bɛ niɛn ɛnɔ bɛ kuän bɛ kam jal. Kɛ ŋäc yɛ cieŋ a dhɔrɛ. Thilɛ jɛ kɛ juri kɔ̱kiɛn. Juri kɔ̱kiɛn kɔn i̱ miɛɛni rɔɔdu. Ram wä ben kɛ jɔa yɔ biɛ lɛ bi guiy. Te kɔn kɛ ciaŋ mi gɔaa. Kuoth thɛɛ kɛɛl kɛ kɔn. But ɛ wee ci kɔn ciaŋ na nhɔk. Kä Kuoth mi kämɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r ji̱ ɣöö ji̱ ji̱n a, you are good. Nɛmɛ gɔaa kɛ ji̱ käpɛ. Kä bi wee ɛ cɛ good, do you think derɛ tet kɛ wä ka̱p thi̱n? Ni ɛn puɔ̱ny ni ɛn kuän mi a thal mi a i̱ jiö mi̱th ni kɛ jɛ ɛn kuän kä ci wee ŋäni duɔ̱ɔ̱r cɛ mi̱th ni cɛ bi mi̱th dee i̱ käp. Ɛn la jiök ji̱ okay kɛ choice is yours. Ca ka̱m ji̱ kuän i̱ ca mi bat ci wee ci mi̱th. Thil mi ba lɛ. Nɔmɔ ji̱n tëk na nɔŋ la guic kä. Mi lar yɛ yɛn ji̱ Jubɛ niɛk rɔ. Luɔc Riek Machar mɛ. Guɛc rɛydɛ gɔaa. Jal lɛ kath kath kɛ thuɔ̱wni kɛ mäthni kɛ ŋuni kɛ thiaŋ nan. Cikɛ lät. Ram a ku nyuuth dhɔrɛ bi lɛ guiy ni ben inan dɔ̱ŋ bɛɛkɛ mi bä. Ɛ jɛn inan dɔ̱ŋ dee green tɔ̱ dee cuɔ̱ŋ thin a guam ca la rualɛ wä bä ruac kɛ ruac ni politika. Thank you. Yɛn ciɛ ma diaal a cuŋ aŋa kɛɛl yɛn ɛ diaal caŋ nɛr kɛ malɛ. Ɛ nɛr kɛ malɛ yɛn diaal. Yeah. Ɛ nɛr kɛ malɛ yɛn ciɛ ma diaal. Ɛ ciɛ kun nɛm luɔ̱ŋ kɛ kuën. Cä yɛ nɛr kɛ malɛ kä cä yɛ welcome kä green tɔ̱ la show yɛn diaal. Malɛ mi gɔaa lɔŋ. Kuoth wec nuɔra a ti kɛɛl kɛ yɛ. Cä yɛ nɛr kɛ mal däma dee luth kuɛ, thank you. Ji̱ la ti kɛɛl kɛ ŋa lɔŋ gat nyam ma raan. Yeah, la nɛn ji̱ kɛɛl kɛ ŋa lɔŋ all the time. Mi yɛ ben ŋa green tɔ̱ la show. La ti kɛɛl kɛ ŋa däma dɛŋ cä yɛ nɛr kɛ mal dɛn tɔ̱. Simon malɛ. Cä yɛ nɛr kɛ mal ti pisa malɛ. Cä yɛ nɛr kɛ malɛ yɛn ciɛ ma diaal kan ga̱a̱c. Cä yɛ nɛr kɛ malɛ. Yɛn diaal cä yɛ nɛr kɛ malɛ, ɛ cäŋ ku disagree kɛ ŋa kɛ ɣöö mi ci ji̱ ran party kädä. Bi la ni ɣöö mi latdä ɣöö pi̱i̱ mi jɛn piny, that fine. I don't mind. Yeah, cɛn diɛɛr kɛ ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ci kɔn bi tekɛ party kɛɛl kɔn diaal ci kɔn bi ro̱ŋ. Ram mi tekɛ party mi naan ci yiëë kɛ ta̱c. Yeah, dämaari dɔ lony gat kuoth ti ti ŋäc jakä ri kueth. Mi naan ci ŋäc jakä ri kueth ni kɛ ben ni nhial kuay li kui̱ mi tuany jɛ kɛ mistake. Cɛ i̱ jɔa mi rɔ ruac i̱ bä i̱ kulɛ no̱o̱ŋ. Mi ŋot i̱ ti̱i̱ ni ciön i̱ kuk kä welcome ŋɛr mar. Kui̱ nyɔ jɛn i̱ ri kueth du and then bä i̱ no̱o̱ŋ. Nɛ ni luth guɛɛ yɛn te nhial.